Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, kuj yog tau ntev lawm peb tsis tau los mus kawm qeej lawm, yog li ntawd hnub no kuv coj peb sawv daws rov qab los mus kawm qeej xws li lwm ncej nruag qeej plig sab ob. Sab ob no nws muaj lub npe hu hais tias, peb sawv daws saib ua ke mus na. Los les num teg los loom, nkauj qa plig ib maub ib mawb ib nraug qa plig. Tav li no, tav ib nkauj qa plig ib lub, ib yuav mus nrog ib av luaj dag, ib yuav mus pw. Qhov no los txog qhov no nws yog cov ntiv pob caus xwb. Los les num teg los loom, qhov no yog cov ntiv pob caus. Qhov tom no nws yuav los mus hais nkauj qa plig ib mawb, nkauj qa plig ib mawb no. Ib mawb no ces nws yog cov uas zoo li yav tag los kuv qhia cov suab los mus dhom cov qeej es kuv tau muab piav rau peb hais tias nws yog cov uas qhos na, es zoo li koj ntaus kib taj nws yog cov qhos na. Ib mawb no mas nws muaj ob yam ua. Ib yam yog koj tsis pub nws deeg los yog hais tias tsis pub nws doog. Yog hais raws lus qeej ces hais tias tsis pub nws doog, ces koj tsis txhob muab lub cim saum no tso rau, ces nws yuav ib mawb no xwb. Ho yog koj tias koj yuav ua kom nws nrov tau lub suab seev zoo zoo, koj yuav tsum doog lub cim saum no nplawm pom no, nplawm pom nplawm kom cauj cauj ib mawb no. Ces nws yog lub qhos kuv qhia peb tias lub qhos ib mawb na. Tag nrho ces ib nraug qa plig ib no, ib no tiag tiag mas nws yuav tias ib mawb nraug qa plig, nws yuav tsis zoo mloog ces nws yuav tsum rau ib no ntxiv thiab no. Ib mawb ib nraug qa plig no, nws thiaj yuav muaj lub suab khiav los mus poob nraug qa plig no. Tav li no, tav ib nkauj qa plig, ib yuav mus nrog, nws kuj yuav muab qhov ib no nrog nraim no. Ib no ces muab hais ces nws yog ib lub suab zoo yam lub qhos kib taj lawm na, nws yuav tsum los mus poob ib teg ib teg no. Ces koj yuav hais tias nkauj qa plig yuav mus nrog av luaj dag yuav mus pw. Tsis muaj cov ib no ne, koj sim muab tshuab mas nws tsis zoo mloog os. Mas koj tsum muaj qhov ib no, ib nkauj qa plig, ib yuav mus nrog ib av luaj dag, ib yuav mus pw. Ces yog thaum koj nyeem lub suab no ces koj txhob rau lub ib no. Yog zoo li tias koj hais rau ib tug mloog no ces koj txhob rau lub suab no ntau ntau, tiam sis thaum koj tshuab ne koj tsum rau cov suab no na. Koj tsis rau cov suab no ces koj tshuab tsis zoo mloog li os. Nws yog li ntawd. Ces yog li ntawd tam sim no peb los mus saib txog qhov no lawm ces nws yuav hais txog tuav ntawm plig npe xws li qhov no kuv yuav muab coj los mus txhais kom koj tus kawm tshiab tshiab koj thiaj li nkag siab na. Ho yog tus nws yeej paub paub qeej lawm ces li cas los nws yeej nkag siab. Yog koj yog ib tug kawm tshiab tshiab ces koj cim hais tias nkauj qa plig, nws yeej muaj tib lub xwb na. Qhov txawv ces yog koj doog cov ntiv tes no tau mos xwb, nkauj qa plig, nraug qa plig. Nraug qa plig no nws muaj ob lub, ob theem tshuab xws li hais tias ib theem yog nraug qa plig no. Ho ib lub nws yog miv qa plig no, miv qa plig no ces nws yuav hais tias ib qa plig no los. Hais txog qeej plig qhov uas lub npe txiv neej na, nraug qa plig no mas nws muaj ob lub na, ib lub yog nraug qa plig no. Xws li tias koj tshuab tias nkauj qa plig ib mawb ib nraug qa plig no, nws yog ib lub. Ho yog tias thaum koj los mus tshuab poob rau theem nws phim zoo xws li tias nkauj qa plig ib mawb ib qa plig no, ib qa plig no mas nws yog hais tias miv qa plig no los, miv qa plig, nws tsis muaj qhov nraug na. Nraug thiab ib no nws hais tau ib yam, nws mus tau tib txoj kev, tiam sis nws muaj nws theem poob no, nws muaj nws theem poob. Xws li hais tias Nraug qa plig no nws muaj nws chaw dhos, miv qa plig nws muaj nws chaw dhos no, tiam sis nws mus tib txog kev xwb. Nws muaj chaw dhos xws li qhov tom no li kuv hais, nkauj qa plig ib mawb ib nraug qa plig, qhov no yog ntawd mas nws yuav tsum dhos ib nraug qa plig no. Ho qhov yog koj yuav dhos miv qa plig no, nkauj qa plig ib mawb miv qa plig no, thaum no mas nws muaj nws chaw mus thiab no, mas nws yog mus ntawd. Es qhov no kuv qhia txog tias nraug qa plig thiab miv qa plig no nws yog tib qho tiam sis nyias muaj nyias chaw poob xwb. Ces yog koj hnov kuv hais li no lawm ces koj maj mam saib zuj zus mus ces koj yuav tsum paub tau hais tias kev zoo li koj kawm ntawv es lub suab ntawd koj kawm ntev mus ces koj yuav tsum paub tias nws yuav dhos mus li cas lawm no na. Ces yog li ntawd peb los mus mloog thaj tsam li ob lwm ua ke kom koj tauv tau lub suab. Nws nrov zoo xws li qhov hnov ntawm no, qhov no yog kuv muab tshuab qeeb qeeb kom koj mloog tau lub suab. Ces yog hais tias koj yog ib tug nws yeej nkag nkag siab lawm ces koj mloog los txog qhov no xwb koj yeej txawj txawj tshuab lawm na. Koj yeej paub tau tias tus lej pos li cas, lub cim pos zoo li cas, koj yeej txawj txawj tshuab koj lawm. Ho yog leej twg yog tus nws nkag siab tsis zoo ces saib txuas ntxiv qhov no lawm tod kuv yuav piav ib tawm ib tawm zuj zus rau koj kawm. Yog koj yog tus tsis nkag siab ces koj mloog kuv piav ib tawm ib tawm na. Lo le num. Tsib plaub, tshem kiag ib plaub. Vim rau qhov tias ua cas ho tias tsib plaub tshem kiag? Ntawm tus lej plaub no nws muaj lub cim dhia ntiv tes nyob qhov no lawm os, ces koj tsum tau tsib plaub nrov kiag koj tshem kiag tag nrho, koj mam rov qab pos ib plaub. Lub cim dhia ntiv tes plaub nyob no, plaub tsum rov qab dhia tshem mam los pos, tab sis muaj lub cim nplawm saum no lawm, ces thaum tsib plaub tshem kiag koj los mus pos ib plaub. Thaum pos kiag ib plaub lawm ces tus plaub koj tib nplawg lawm xwb na, ces tshuav ib lawm xwb. Tag nrho koj mam li pos peb ntxiv ib, hloov kiag pa, pos tsib ntxiv ib, pos plaub ntxiv ib, tshem tsib na, pos ib plaub, tshem kiag plaub. Plaub no mas nws muaj lub cim dhia ntiv tes nyob saum no. Ces yog ntawd koj tshem kiag plaub, tus ib nws nyob twj ywm os, tshem kiag plaub ces koj mam rov qab los mus pos ib teg tus plaub thiab tus peb no los mus ua ke. Thaum pos kiag ua ke nrov kiag ntawd na, ua ke tib tsaug los mus ces tus plaub muaj lub cim tib teg tshem kiag. Ces yog ntawd nws yuav nrov ib thiab peb xwb, tiam sis lub cim saum no nws, koj nplawm pos, koj nplawm tshem rov qab ntawd yog qeeb zog no, nws tsis zoo li lub uas o. Tag nrho lawm hloov kiag pa koj mam li pos peb tsib, tshem peb tsib pos plaub, tshem plaub pos tsib, tshem tsib pos ib, tshem ib pos rau, rau muaj lub cim nplawm pos. Ces tag nrho tus pa tsis tau kawg txuas kiag pa tom no ces ib, tshem ib pos tsib, muaj lub cim nplawm pos no, thaum nrov kiag tsib ces tib nplawg pos nkaus no, ces tshem tsib pos plaub, tshem plaub pos tsib, Tshem tsib, tus pa no nws hloov tus pa no, tshem tsib, pos rau plaub, rau plaub tab sis muaj lub cim saum no, noj mam ib nyuag nplawm tshem kiag, ces nws nrov rau xwb os. Ces yog ntawd thaum nrov kiag rau lawm ces koj mam li pos ib los ntxiv rau. Ces thaum nrov kiag lawm ces koj tshem ib ces los mus pos tus tsib rau, tab sis tsib muaj nplawm pos ces koj tib nplawm pos nkaus no. Tag nrho ces koj mam los pos rau plaub li no. Pos ib, pos tsib peb, pos plaub, pos tsib, pos ib, pos rau plaub, tib nplawg tshem kiag, tib nplawg tshem kiag, ces pos plaub. Thaum plaub tag nrho lawm, tus pa xaus nkaus koj pos rau tsib. Rau tsib no ces nws tib tsaug, tib tsaug nplawm pos na, ob tug tib tsaug dhia mam rov qab pos no, ces mam li pos ib, pos rau plaub, plaub tib nplawg tshem pos tab sis mas lub cim no yog maj mam ces nrov rau xwb, peb tsib, rau, tsib rau, ib, rau plaub, rau plaub no nws muaj lub cim ntawm no thiab. Nws muaj lub cim tib nplawm qhov no thiab, tab sis mas lub no qeeb zog, tag nrho ces koj mam pos plaub, plaub tas ib no. Ces yog ntawd peb mloog qhov no, lo le num. Teg lo loom. Nkauj qa plig. Ib mawb. Ib nraug qa plig. Tas li no. Tas ib nkauj qa plig. Ib yuav mus. Nrog ib ab luaj. Dag ib yuav mus pw. Dag ib yuav mus pw. Ces yog li ntawd, muab coj los mus tshuab li no rau peb kawm los mus txog txij li no es yog li ntawd peb mloog thaj tsam li ob lwm ua ke thaum pib los mus txog rau thaum xaus xws li saum no los kom txog rau hauv no. Kuv vam thiab cia siab hais tias koj mloog kuv tshuab li no lawm koj yuav nkag siab zoo lawm. Hais txog txoj kev kawm ces nws tsuas los txog txij li no xwb. Yog li ntawd kuv yuav muab ib nyuag txhais txog ntawm qhov hais tias sab ib los txog sab ob xws li kev tshuab qeej lwm ncej nruag. Yog hais tias yuav muab hais txog ntawm zaj qeej lwm ncej nruag ces qhov no nws nyuam qhuav yuav txog nrab xwb na. Hais txog raws li ntawm kev tshuab qeej, tiam sis yog koj muab tshuab kom tas tas raws li kuv tshuab thiab kuv tau kawm me ntsis los, tau kawm los, yog hais tias koj tshuab nyob rau ntawm kev ib siab ob qeg uas kev uas tseem muaj tus qauv ntawd ces koj tshuab zaj qeej lwm ncej nruag no kom tag tag, koj mam li los mus nyeem cov npe. Tab sis kuv kawm los mus ces kuv tshuab qeej plig kuv tsis tshuab mus deb pem na, kuv tshuab ze ze xwb. Mas thiaj li hais tias plig ces nws tsis tshuab mus kom nto rau pem qhov yuav mus tshuab mus rau sab kab ke. Nws tshuab nram no me me xwb ces nws los mus nyeem zaj qeej plig uas lwm ncej nruag tos plig lawm na. Ces nws thiaj li los mus zoo li qhov kuv tshuab no. Ces yog thaum koj kawm tau zoo no koj tshuab rau lwm tus mloog ces tus txawj qeej nws mloog koj tshuab ces nws yuav hais tias koj zaj qeej lwm qab ncej nruag no nws tsis kawg, nws nyuam qhuav pib tshuab xwb nws cia li los mus nyeem plig lub npe lawm. Ces yog tias koj ho nyiam raws li nws hais ntawd los koj mam li yoog raws li nws hais, ho yog tias koj mloog kuv tham li no tas lawm koj nyiam li kuv qhia no los koj tshuab li kuv qhia no xwb. Kev qeej plig tsis muaj qhov yuav tshuab mus deb raws li kab ke es nws yuav tshuab ntau ntau, nws tshuab me me nram hauv paus xwb ces nws los mus nyeem plig npe lawm xwb na. Mas kuv zaj lwm qab ncej nruag no ces yog tig los mus rau lwm ncej nruag qeej plig no ces kuv tshuab mus tsis deb os, kuv tshuab thaj tsam li ntawm 100 percent zaj lwm ncej nruag ntawd kuv tsuas tshuab thaj tsam li ntawm uas 30 percent xwb ces nws yuav tsum los mus nyeem plig npe lawm na, yuav tsum los mus nyeem plig npe lawm na. Ces kuv piav li no kuv xav tau tias koj yuav nkag siab li qhov kuv piav lawm, yog koj kawm mus deb koj yuav tsum nkag siab. Es yog tus phooj ywg twg yog hais tias nws tuaj saib pom tshiab tshiab nyob rau ntawm no nws tsis nkag siab cov lej no, no ces kom nws mus saib nyob rau ntawm kev qhia qeej uas nws cia li mus ntaus xwb kuj tau, ho nws mus tshawb hauv kuv qhia qeej kuj tau. Yog nws cia li ntaus ces nws ntaus hais tias qhia qeej sab ib, los yog nws ntaus hais tias qhia qeej sab ob, los yog hais tias nws ntaus qhia qeej sab peb, ces kuv yuav qhia txog cov cim no nyob rau hauv txhua nrho rau nws kom nws nkag siab nws mam li los mus kawm, nws thiaj li yuav paub tau hais tias yog tus ntiv twg yog tus lej twg. Es li cas los peb mam li kawm txuas ntxiv lawm tom ntej.